Kei te pirangi koe kia whānui ake tō mōhiotanga ki te ao Māori? Tēnā whakarongo ki a Taringa, he iri pāho reo rua nā Te Wānanga o Aotearoa. Kotahi te pūrongo ka pāhotia ia wiki e korero ana mō ngā kupu Māori, take Māori me ngā tikanga hoki. E ai ki tēnei pūrongo a Te Okiwa McLean, kua eke a Taringa ki tōna pāhotanga 100. Taringa 100, take one. He punua pāho mō te Māori, nā te Māori. Ki te hau o taringa e hau atu nei, e mihi atu nei, tēnā koutou katoa. E eke nei ki ngā taumata teitei. I maharau ka pēnei rawa te rata o te iwi, ā, nō reira, ka mihi rā ahau ki te, ki te tokomaha e whakarongo mai ana ki te kaupapa nei ia te wiki, ia te wiki. Āe rā, nō te wiki nei whakaahuatia ai te hōtaka 100 o Taringa. He punua paoho e whakakōrero ana i ngā kaupapa pēnei i te tangihanga, Matariki, te kura reo, me te Kirihimete. And it wasn't so much about the the perehana, the presents and things, it was about being together, so. Ka mutu he mea tuku ngā kōrero kia rere Māori. Ka hoki aku mahara, pēnei, ka mea taku aunty, we're gonna have a yarn, koina tana kōrero, nā koina te wairua i hiahiatia ai i te tīmatanga, me, e whakapono ana au, ā, i kapohia e mātou tērā wairua. He punua pāho reo rua koni atu i te 10,000 āna kaiwhakarongo, me te aha kua tino whai hua te hunga iti te mōhio ki te reo. Tētahi mea ātaahua ki a au, ki a mātou, ko te hunga kei reira e āwangawanga ana, kāre anō rānei kia tahuri mai ki te reo Māori, ka rongo i te, i te punua paho nei, i te mea he nui, he nui ake te reo Pākehā o roto, engari ko te reo Pākehā e rere ana i roto i te wairua Māori. Ko tētahi o ngā kaiwhakataki tonu tētahi kua whai hua, Kua pūrena tana kete i te noho tahi ki ngā rekereke o ōna hoa whakataki. Nōku te whiwhi i te noho tahi ki a rāua. Nā, kua eke te 100 hōtaka, ko te urupounamu ia ko tēhea te tino? Ooh, pātai pai tēnā, aini pea kua ngā kōtaka kāre au i noho i runga i ngā, i te whai kōrero, nā te mea i, aini pea i raru i a au nei te, ā, te kaupapa, engari, ā, pātai uaua tēnā. Kei ngā pae o SoundCloud, iTunes me Pukamata te punua pāho nei e iri ana, ka mutu kei te ekea ngā pae o angitūtanga. Kua eke a Taringa ki te tūranga tuatoru o ngā punua pāho mātauranga i roto o Aotearoa. Nō reira, āe, whaia! Ka kōkiritia tonutia e te wānanga te kaupapa nei, me kore noa te iwi e whai hua i ngā mahi a Tūpae Whakarongo Wānanga. Te Okiwa McLean, Te Karere.